Hola amigos, sí, definitivamente estamos aquí en la presa Hoover. ¿Qué les parece la vista en la presa? ¿Ah? Me parece muy interesante. Aquí tenemos un letrero ahí en memoria de Anson Smith, editora publicista de Mojave Country Miner. Esto era como en honor a un individuo que fue el que empezó a la construcción de esta magna obra de la ingeniería. Todo el agua se ve muy tranquilo, todo está muy bien. Allá tenemos algo allá al fondo, no sé. Seguimos mirando.